Chers frères et sœurs, en cette matinée que Dieu nous offre comme un don précieux, élevons notre voix en prière avec la puissance du psaume 1. Confions tout notre chemin à celui qui voit bien au-delà de ce que nous pouvons imaginer, qui trace chaque pas avec perfection et qui détruit entièrement toute œuvre de l'ennemi. La parole dit « Car le Seigneur connaît le chemin des justes, mais le chemin des impies mène à la ruine. » Le psaume 1 est une puissante invitation à la confiance, un avertissement contre les forces qui cherchent à nous éloigner et une étreinte de consolation pour ceux qui demeurent fermes dans la parole. Il proclame que le Dieu qui voit tout protège aussi, qu'il détruit les pièges et qu'il guide les siens vers une vie abondante. Si vous désirez que cette protection s'étende sur votre vie et sur votre famille, écrivez votre nom dans les commentaires afin que nous restions unis dans la prière. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous pour être chaque jour avec nous en prière. Maintenant, préparez votre cœur. Le Seigneur est prêt à répondre à votre appel. Seigneur Tout-Puissant, devant ta grandeur, je me présente avec la vive conviction que tu es mon bouclier, ma force et le refuge où aucune intention malveillante ne peut m'atteindre. Le psaume 1 déclare « Car le Seigneur connaît le chemin des justes, mais le chemin des impies mène à la ruine. » Cette certitude emplit mon esprit de sécurité, car je sais que tes yeux suivent chacun de mes pas, corrigeant mes sentiers et écartant tout piège de l'ennemi. Père, je sais qu'il existe des voix qui se présentent comme conseillères, mais qui portent du poison dans leurs paroles. C'est pourquoi je te demande que ton Saint-Esprit soit le filtre de mes décisions, la boussole de mon chemin, la lumière qui révèle les ténèbres où l'ennemi tente de se cacher. Qu'aucun mauvais conseil ne prenne racine dans mon cœur, qu'aucune relation aux intentions fallacieuses ne trouve refuge dans ma vie. Qu'aucune opportunité ne venant pas de toi ne puisse séduire mes regards. Seigneur, je réclame que tout filet lancé contre moi soit brisé avant même d'atteindre mes pieds, que toute porte qui mène à l'égarement soit fermée avec force et qu'aucune clé humaine ne puisse l'ouvrir. Le psaume 1 dit que tu connais le chemin des justes et cela me donne l'assurance que mon avenir est déjà entre tes mains et que rien, absolument rien ne peut surprendre celui qui voit la fin dès le commencement. Libère-moi, Seigneur, des regards qui scrutent pour détruire, des paroles qui louent pour tromper, des invitations qui cachent une trahison. Que ma sensibilité spirituelle soit si aiguë que je perçoive le danger avant même qu'il ne se manifeste. Que j'aie le discernement pour distinguer la vie de la mort et le courage de choisir toujours ce qui conduit à ta présence. Père, qu'aucune flèche décochée dans les ténèbres ne trouve mon adresse. Qu'aucune accusation, même si masquée de vérité, ne prenne racine dans mon esprit. Qu'aucune stratégie cachée ne réussisse contre moi. Et que, lorsque l'ennemi tentera de me surprendre, il trouve autour de moi un mur de feu formé par ta puissance, qui empêche toute avancée contre ma vie. Comme il est écrit dans le psaume 1, le chemin des impies périra. Seigneur, que tout plan né de l'injustice, toute parole issue du mensonge, toute décision nourrie par le mal, perde sa force, s'effondre et disparaisse. Que rien contre ma vie ne puisse prospérer, car je suis caché sous ta main puissante. Et quand, Seigneur, je regarderai en arrière et constaterai combien de pièges ont été brisés avant même que je ne les voie, que je n'oublie jamais que ce n'est ni par chance, ni par hasard, mais parce que le Seigneur qui connaît le chemin des justes a choisi de me garder. Que cette certitude m'accompagne chaque jour, renforçant ma foi, renouvelant mon courage et me rappelant qu'aucun plan contre moi ne prospérera tant que je demeurerai au centre de ta volonté. Seigneur, certains domaines de ma vie ont besoin de ton toucher surnaturel. Là où mes efforts humains n'arrivent plus, où mes ressources sont limitées,
et où à mes yeux les semences semblent stériles. Mais je sais que lorsque ta main se meut, ce qui semblait stérile commence à fleurir, et la récolte arrive de manière surprenante. Que ta présence soit comme un fleuve qui coule incessamment, irriguant mes racines et les maintenant fortes, même en temps de sécheresse. Que l'environnement autour de moi ne détermine pas ma fructification, mais que mon lien avec toi soit le facteur qui soutient ma croissance. Comme l'arbre près des eaux ne craint pas la chaleur. Que je ne craigne pas les temps de disette, car je sais que ma source est le Seigneur. Que la providence arrive au moment exact. Que des portes impossibles s'ouvrent devant moi. Que des opportunités naissent là où il n'y avait que silence. Et que tout progrès soit visible non seulement à moi, mais à tous ceux qui suivent mon chemin. Père, fortifie mes mains, afin que je n'aie pas peur de brandir les armes spirituelles que tu m'as données. Enseigne-moi à tenir ferme le bouclier de la foi et à manier l'épée de ta parole avec précision, afin que je puisse résister à toute attaque dirigée contre moi. Que mes bras ne se fatiguent pas dans le combat, que mes genoux ne plient pas dans la prière et que mon esprit ne soit pas affaibli par la lassitude. Donne-moi le courage d'affronter les ennemis visibles et invisibles, sachant que le Seigneur est celui qui me donne stratégie et puissance. Que face aux menaces, je reste debout. Que face aux provocations, je garde ma concentration. Que près des portes closes, je persévère jusqu'à les voir s'ouvrir par ton action. Père, accorde-moi le discernement de savoir quand lutter de toutes mes forces et quand rester en silence en attendant ton agir. Enseigne-moi à ne pas gaspiller d'énergie dans des guerres qui ne viennent pas de toi, mais à combattre pleinement dans celles pour lesquelles tu m'as appelé à vaincre. Seigneur, fortifie non seulement mes mains, mais aussi mon cœur, afin qu'il ne cède pas au découragement. Fortifie mon esprit, afin qu'il ne soit pas ébranlé par les mensonges ou les intimidations. Fortifie ma voix, afin qu'elle proclame la foi et non la peur. Fortifie mes pieds, afin qu'ils ne reculent pas, mais avancent avec détermination vers ce que le Seigneur a établi pour moi. Quand les combats se prolongent, donne-moi la persévérance pour continuer. Quand j'ai l'impression d'être seule, rappelle-moi que tes anges campent autour de moi. Quand mes forces commencent à s'épuiser, répands sur moi une vigueur nouvelle qui provient directement de ta présence. Père, que mes mains soient entraînées par toi pour affronter toute forme d'adversité. Comme un guerrier se prépare avant d'entrer sur le champ de bataille, prépare-moi chaque jour avec ta parole et avec la communion avec toi. Que je connaisse les armes appropriées pour chaque situation. Que je sache quand agir avec audace et quand agir avec prudence. Que rien ne puisse paralyser l'avancée que tu as établie pour ma vie. Qu'aucune voix d'accusation n'ait le pouvoir de m'intimider. Qu'aucune force adverse ne soit capable de m'abattre. Car mes mains seront fermes dans l'œuvre et dans le combat que tu m'as confié. Père, que dans chaque lutte, non seulement je résiste, mais j'avance. Que les batailles ne servent pas à m'affaiblir, mais à me rendre plus préparée. Que chaque victoire m'enseigne quelque chose de nouveau sur ta fidélité. Et que chaque difficulté soit un entraînement pour des défis encore plus grands. Dépose en moi la certitude que je ne combats pas seulement pour moi, mais aussi pour ceux que tu as placés à mes côtés, pour protéger et bénir. Seigneur, libère-moi de la peur qui paralyse et de la précipitation qui mène à l'erreur. Donne-moi l'équilibre pour lutter avec détermination, mais aussi avec sagesse. Que je n'oublie jamais que ma force vient de toi et que sans ta présence, même les mains les plus habiles deviennent faibles. Tout comme le psalmiste se confiait en toi, convaincu que tu connaissais son chemin. Je veux avancer dans chaque combat avec l'assurance que ton regard est déjà sur moi, que ta main me guide et que ta protection m'entoure. Et c'est ainsi que je poursuis, les mains fortifiées pour le combat, le cœur inébranlable pour affronter tout ce qui viendra, et l'âme remplie de la certitude qu'en toute guerre,
tu es à mes côtés, me rendant capable de lutter et de vaincre. Seigneur, il existe des blessures invisibles à l'œil nu, des douleurs qui ne se traduisent pas en larmes, mais qui corrodent en silence la joie et dérobent le courage. Des blessures causées par des paroles qui ont marqué, des pertes qui ont laissé un vide, des rêves brisés et des attentes déçues. Aujourd'hui, je te confie chacune d'elles, car je sais que ta présence est le baume qui guérit et que ta voix est plus forte que tous les souvenirs douloureux. Je te demande que ta lumière pénètre dans chaque recoin de mon âme. Là où il y a de la tristesse accumulée, verse la joie. Là où il y a du ressentiment, sème le pardon. Là où il y a de l'insécurité, établis la confiance. Là où il y a de la peur, plante le courage. Et là où il y a un silence pesant, que le son de ta paix vienne tout remplir. Restaure ma capacité à me fier aux bonnes personnes, à croire en l'amour véritable, à attendre sans anxiété, à rêver sans crainte. Que mon âme soit légère pour marcher, libérée de tout fardeau inutile. Que j'apprenne à laisser aller ce qui ne construit pas et à tenir fermement ce qui vient de toi. Père, fortifie mon être intérieur, afin que les tempêtes extérieures ne m'ébranlent pas. Que je sois comme cet arbre du psaume 1, dont les racines profondes assurent la stabilité même quand les vents soufflent fort. Que ma sécurité soit fondée en toi, et non dans les fluctuations incertaines du monde autour de moi. Seigneur, guéris toute émotion blessée, enlève le poids de la surcharge émotionnelle, et rends-moi la sérénité. Que mon esprit soit clair, mon âme alignée à la tienne et mes émotions équilibrées. Que je sois capable de réagir avec douceur, même face aux provocations, et de maintenir le calme dans des situations qui autrefois me déstabilisaient. Père, je veux vivre avec une âme pleine de vie. Que la joie ne soit pas passagère, mais un signe constant, fruit de ta présence en moi. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi en tout temps. Que la saison de la fructification ne soit pas brève, mais continue. Qu'il n'y ait pas seulement une période isolée de bénédiction, mais une continuité soutenue par ta grâce, et qu'à chaque nouveau cycle, la quantité et la qualité des fruits augmentent. Je te demande aussi, Seigneur, de me donner le discernement pour prendre soin de ce que tu m'as déjà confié, que je sache irriguer ce que tu as semé en moi, que je protège les semences des influences nocives et que j'enlève tout ce qui empêche une croissance saine, que mes décisions soient alignées à ce que tu veux produire, pour ne pas gaspiller d'opportunités ni compromettre le développement de ce que tu as commencé. Père, que tout terrain dur soit amolli par ton action. Là où des portes sont fermées depuis des années, qu'elles s'ouvrent. Là où des opportunités sont bloquées, que ton souffle écarte tout obstacle. Là où des domaines ont été oubliés, que ta sollicitude apporte le renouveau. Et qu'au moment juste, chaque semence devienne un arbre fertile, chaque effort, une récolte abondante. Je veux vivre comme une preuve vivante que ta parole est vérité. Je veux que, en me regardant, on reconnaisse que ce n'est pas par ma force, mais par la faveur du Seigneur. Père, que ton miracle se manifeste pleinement dans mes rêves, dans ma maison, dans mon travail, dans mes décisions et chez les personnes que je rencontrerai. Que personne ne reparte pareil après avoir goûté aux fruits que tu as fait naître en moi. Comme le décrit le psaume 1, je veux être quelqu'un qui non seulement fleurit, mais qui demeure vert et fort, peu importe la saison. Je veux porter des fruits mûrs et doux, prêt à nourrir et à inspirer. Je veux que ma vie soit un témoignage constant que lorsque le Seigneur plante, la récolte est certaine et abondante. Et c'est ainsi que je continue, irrigué par ta présence, nourri par ta parole, protégé par ta sollicitude et guidé par ton esprit, prête à vivre un temps de fructification surnaturelle. Le psaume 1 affirme « Mais son plaisir est dans la loi du Seigneur, et il médite sa loi jour et nuit. » C'est dans cette vérité que je trouve le soulagement,
car je comprends que, lorsque mon esprit et mon âme se nourrissent de ta parole, les blessures profondes commencent à être guéries et ma vie est restaurée de l'intérieur vers l'extérieur. Que ta parole soit mon remède quotidien, qui restaure mon espérance, aligne mes pensées, fortifie ma foi. Je veux vivre en harmonie avec ce que tu dis de moi, et non avec les mensonges qui cherchent à me convaincre que je n'en suis pas capable. Père, que chaque partie blessée en moi soit renouvelée, que les émotions confuses trouvent l'équilibre, que les insécurités soient remplacées par la confiance de savoir que j'ai été créé avec un dessein, que ton Saint-Esprit soit mon conseiller constant, m'enseignant à réagir avec douceur et force à la fois, que j'apprenne à répondre avec amour, même face aux offenses, et à maintenir ma sérénité quand tout autour de moi tente de semer l'agitation. Père, transforme les larmes silencieuses en sourires sincères. Transforme le découragement en élan renouvelé. Transforme les nuits agitées en repos profond. Que chaque matin soit une nouvelle occasion de recommencer et que chaque jour, je me sente plus libre, plus fort et plus proche de ton cœur. Comme l'arbre du psaume 1 qui fleurit au bord des eaux, que mon âme soit nourrie constamment par ta présence, que mes racines s'enfoncent si profondément en toi, que rien ne puisse me déraciner de l'endroit où tu m'as planté. Seigneur, restaure en moi la joie qui a été étouffée. Rallume l'espérance